Hótel Keflavík fékk á dögunum þakkarverðlaun ferðaþjónustunnar á Reykjanesi. Hótelið það fyrsta sem tók til starfa á Suðurnesjum fyrir liðlega 3 áratugum. Við settumst niður með hótelstjóranum sem sagði okkur frá upphafsárunum og stöðunni í dag. Steinþór, segðu mér aðeins frá byrjunarárunum hér á hótelinu. Já, við hófum starfsemi að byggja upp hótelið sem slíkt í janúar 1986 og síðan var hótelið opnað í maí, sama ár, 17. maí. En árunum þar á undan hafði faðir minn byggt sem kjallarann, það sem opnaðsmiðja Suðurnesja var, og byggt fyrstu hæðina og hún var leigð út fyrir húsgagnaverslun á Bústað. Og var búin að vera þannig í mörg ár því að ég og eldri bróðir minn Magnús, við vorum sendir á heimavistarskóla og það var að vera að velja á milli þess hvort að við myndum vera, hvort að pabbi hefði efna því að senda okkur í skólan eða að byggja áfram, og við fórum í skólan og það tafðist nú byggingin, og svo þegar við komum tilbaka þá var farið á stað og byggt hótel sem stóð nú reyndar aldrei til að gera fyrir þá. En hvers vegna hótel? Það byrjaði með því að amma mín, Sigríður Stefánsdóttir, hún fór í aðgerð í Reykjavík og var á sjúkrahóteli, og okkur fannst mjög spennandi hugmynd að vera með sjúkrahótel í tengslu við Díálmuna. En svo þegar fór að líða svona að þessu öllu saman, að þá kom ég með þá hugmyndi að þetta yrði hótel, og var svolítið stórhuga og vildi að það myndi heita Hótel Keflavík. Og það svolítið sérstakt að horfa tilbaka að Hótel Keflavík hljóma kannski í dag bara eins og öll hin hótelin þegar það svo mörg. En það voru svo fá hótel, það var Hótel Loftleiðir, Hótel Borg og Hótel Kea, Hótel Saga. Þetta var svona nokkurn veginn upptalið. Og ekkert nálægt flugvellinum í raun og veru? Nei, ekkert neitt á svæðinu, bara Reykjanes og lagði sig, það hafa aldrei verið gististaður, og við erum sem fyrst að fara á stað með gististað á þessu svæði. Og hvað voru þau með mörg herbyggi til að byrja með? Það voru raunverulega 22, og svo í þessu rými hér komu 5 herbyggi bara nokkru mánuði seinna, þannig að það voru 32 rými sem við höfðum það árið. Og ef þú ættir að svara því hver munurinn frá því að þú byrjaðir og í dag, hver helsti munurinn? Sko, ef við bara fyrst kannski segjum aðeins, auðvitað opnuðu hótelið meira eins og farið fínt gistiheimili, og við vorum ekki komið með liftuna og ýmislegt annað sem eðlilegt að hafa hóteli á fyrstu mánuðunum. En síðan erum við hér stödd í fyrsta 5 stjörnu hóteli landsins, þannig að munurinn gríðarlegur sérstaklega hér, og svolítið sérstaklega að hugsa til þess hvernig þróunin hefur verið. En ef við horfum aftur á móti á hvernig hlutirnir voru 1986 og í dag, þá alveg gríðarlegur munur. Í fyrsta lagi, ég var að rifja upp með mig sjálfur með konuna áðan, að við vorum með allt handskrifað, alla gestalista, og svo var Tippex. Alltaf verið að stróka yfir nöfnin með Tippex, var eitthvað afbóka, og ef það var hópur þá var þetta bara hörku vinna að Tippex yfir heila hóp, og svo skrifa nöfnin ofan í, og þegar það var búið Tippex aftur og skrifa aftur ofan í og var komið í svona 4. tilraun, þá var þetta orðið svolítið erfitt. Ykkur veitt verðlaun í síðustu viku, svona þakkarverðlaun. Hvernig fannst ykkur það? Mér sjálfur að hugsa fyrst til þess tíma að við byrjuðum og þann kraft sem foreldrar mínir höfðu og þor til að fara af stað. Ég var ungur og vildi bara gera eitthvað og kannski hugsaði ekki alveg framtíðina, en þau voru eldri og þroskar og vissu það að þetta var áhætta, og sérstaklega hér að fara út í að byggja hótel þar sem ekkert hafði verið hótel áður. Og ég fekk svona oft stuttur ræðuna til mín, þetta bara hálfvitaskapur, bara kjáni, en pabbi fekk svona mýkri útgáfu, heldur þetta sé í lagi, Jón, heldur þetta sé sniðugt að gera hótel á svæðinu. En þetta heppnaðist mjög vel, við vorum að sjálfsögðu með mikið af fólki gegnum herinn, og alveg frá 1986 til 2001 að þá höfðum við mikið af gestum í tengslum við herinn, áhafnir og ýmislegt þannig. Og svo fór herinn í daginn og við þurftum aftur að bregðast við og breyta stefnu, og það tókst það vel að árið eftir var besta árið í sögu hótelsins þangað til. En á sama tíma get ég sagt líka að besta árið í sögu hótelsins var í fyrra, núna í dag, og gengur mjög vel, og þá sérstaklega hér á þessari hæð, þessu fyrsta 5 stjörnu hótel landsins, að það bara með ólíkindum hvað hefur gengið vel og allt hefur farið betur en við þorðum best að vona, og sérstaklega hvað fólk ánægt og sátt við staðinn okkar. Þetta mikil vinna? Þetta mikil vinna, og það meiri vinna í dag heldur en þá. Öðruvísi, ég hef ofta að tala það, í gamla daga þá vorum við
foreldrar mínir og systkini vorum hér oft 24 tíma sólarhring og fór ekki heim í marga daga þótt að maður búi hérna rétt hjá og var bara þá á daginn að vinna og svo svaf maður í lobbyinu og bara reis upp bara þegar einhver bankaði og tók til morgunmat og annað og það var meira viðvera en í dag þetta mikið meiri vinna, það mikið meiri kröfur allstaðar. Það eru kröfur í tölvumálum, það eru kröfur í bókunarmálum, það eru kröfur á gestum, þeir vilja þetta og hitt og það enginn sem sleppur það að vera í híraból í lobbyinu og taka á móti gestum lengur.